Reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé prezide husi Vise-Primeira-Ministra no Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, analiza ona proposta kona-ba kriasaun Komisaun Koordenasaun ba Implementasaun Zona Industriál iha Timor-Leste. Rezolusaun husi señór Ministru Turizmu, Komérsiu i Indústria, kona-ba kriasaun Komisaun Koordenasaun ba Implementasaun Parke Industriál. Entaun, ida-ne'e, Komisaun KKIPI ne'e importante, tanba atu asegura implementasaun no kondusaun husi parte ezekutivu nian ba programa harii parke industriál, ne'ebé maka sei ho objetivu atu lori liután investimentu sira mai iha ita-nia rai. Repete fila fali katak parke industriál ne'e, ho naran seluk ita bele hanaran zona industriál. La'ós parke hanesan jardín ne'e, maibé zona industriál. Entaun, hafoin de Konsellu de Ministrus rona aprezentasaun, Konsellu de Ministrus apresia ho inisiativa refere, no membrus do Konsellu de Ministrus sira iha vontade ne'ebé boot atu kolabora hamutuk ho señór Ministru Turizmu, Komérsiu i Indústria para avansa ho lalais programa ida-ne'e.